Tervis, mä oon Illarko Finaalt ja praegu ma olen siin metsas ühesõnaga ja raba on ümberringi, nii et vaatame siis milline seis praegu nagu rabas on, et kas me mingisugust marju ka näeme siin. Et vaatame kõigepealt siis murakaid, eks ole, kuidas see aasta murakatega lood on, et väga kuiv on igastajas rabas, aga no mõned üksikud murakad siiski silmasid paistavad sõnaga, et väitab praegu ligemalt need üksikud terased siin. Et midagi väga kiidevajat ei ole, aga no mingisugust magnesit leiab. Otsida. Aga siis, et see raba on tõesti väga kuiv, nii et vihma on küll sadanud, aga see vihm ei ole absoluutselt nagu rabale siin mõjunud. Samas jõhvikud näiteks on mõned üksikud, mis on rohelised. Ja siis vaatame siit poolt kõik, kuidas mustikatega lood on. Nii, siin veel näeme siis. Vaatame siit aga edasi. Metsa raba on ilmselt risku täis, langenud kuid näiteks. Ja ta näete, et siin on ka suur sipelga pesa. Sipelgate käib vilgas tegevus siin praegu. Siin on pohlavarred. Siin on mingid sinikad. Mustika. Mustikaid siin kandis nõgastas suhteliselt vähe, nii et reeti näha ei ole. Aga kusagi kindlasti mustikaid ka leidub. Nii. Nyt ootab siis edas, mis siin on. Mingad mustikad vaadata, et on. Aga võtta. Nii, ja siis vaatan, kas kukeseentega lugu on kukeseeniga leidata. Kukeseenid on sellised algelised ja megarikud. Midagi siit nagu läheb. Sipelgatel on ka vilgastegevus. See on lood siis nagu mustikaid. No mida me siit nagu mõne koha pealt nagu leiab. Nagu tõnge arvalt. Nii et ühesõnaga selline väikene ringkäik metsas ja rabas 12. juulil 2018. aastal. Ilm on sõkkene ilus, soe, igisuise otsa ees. Nii et selline video siis see kord. Mina on Illarko Finaalt ja nägemist.